Herkese selam arkadaşlar. Aktarya kanalımıza hoş geldiniz. Duyduk ki herkes hasta, duyduk ki herkes öksürüyor. O yüzden bu içeriğimizde hatmi çiçeğinden bahsetmeye karar verdik. Hatmi çiçeği Asya, Kuzey Afrika ve Avrupa'da yetişiyor. Güneşli ve sakin ortamlarda yetişen bir bitki. Eski Mısır döneminden beri bitkisel tedavi amaçlı kullanılıyor ve İngilizce marshmallow olarak biliniyor. İlk olarak Hipokrat'ın bu bitkinin çiçek ve köklerinden şifalar elde etmesiyle başlayan, günümüze kadar gelen bitkisel tedavi amaçlı kullanılan doğal bir üründür. Hatmi çiçeği hastalıkların tedavi edilmesi için ve bağışıklık sisteminin korunması için çok faydalı bir üründür. Üst solunum yolları ve boğaza yerleşen enfeksiyonlu hücreleri bitirmede, içerdiği asparagin maddesi sayesinde mutasyona uğramış ve boğazların şişmesine neden olan durumların azaltılmasında çok etkilidir. Genellikle üst solunum yolları ile ortaya çıkan kuru öksürüğü giderir. Boğazımıza yapışıp kalan ve nefes aldığımızda artık refleks halinde görülen kuru öksürük için çok net ve doğal çözümlerden biridir. Aynı zamanda bronşit ve bronşiyel soğuk algınlığı hastalıklarına da çok iyi gelir. Bu videoyu çekmemizdeki temel neden öksürük ve benzeri durumlar olsa da hatmi çiçeğinin faydaları bunlarla sınırlı değildir. Kandaki besinlerden dolayı aniden yükselen şekeri düşürmede çok etkilidir. Sadece kan şekerini değil, aynı zamanda kan basıncını da düzenler. Tabi şeker hastalarının kullanmadan önce mutlaka doktora danışmasında fayda var. Hatmi çiçeği idrar sökmede tercih edilen öncü besinler arasındadır. Böbrek ve mesane torbasında taş ve kum oluşmasını önler. Böbrek üstü bezlerini çalıştırmada çok etkilidir. Vücudun sıvı oranını olumlu yönde etkiler. Hazımsızlık ve gaz sancıları gibi durumları gidermede faydalı. Mide rahatsızlıkları için de şifalı bir bitkidir. Gargara yoluyla kullanıldığında diş menesini güçlendirdiği gibi diş yüzeyinde tartar oluşumuna engel olur. Diş etlerinin enfeksiyon kapmasını engelleyerek uçuk ve aft oluşumunun önüne geçer. Tıkalı kalp damarlarının açılmasına, iltihapların kurutulmasına, sinir, stres ve uykusuzluğa, eklem ağrılarının giderilmesine olan faydaları çok bilinmeyen özelliklerinden. Hatmi çiçeği kaynatılarak lapa hale getirildikten sonra yaralara, ağrıyan kaslara, ağrıyan kemiklere kür olarak uygulandığında olumlu etkisi çok yüksektir. Hatmi çiçeğini çay olarak bir bardak suya veya süte 5-6 adet çiçek atarak 7-8 dakika demledikten sonra sıcak olarak tüketmelisiniz. Eğer boğazınızda öksürük, tahriş gibi sorunlar yaşıyorsanız ve hatmi çiçeği tüketeceksiniz, çayı içtikten sonra herhangi bir şey yememeli ve içmemelisiniz. Özellikle sigara ve asitli içeceklerden en az 1 saat uzak durmanız gerekir. Hatmi çiçeğinin faydasını görebilmek için doğru tüketmek çok önemlidir. Mümkün olduğunca çayın boğazınıza etki etmesini beklemelisiniz. Kış aylarında herhangi bir hastalık görülmeden önlem amaçlı da kullanabilirsiniz. Her şeyde olduğu gibi hatmi çiçeğini de tüketirken dikkatli olunması gerekiyor. Güçlü bir idrar söktürücü olduğundan böbreklerin çalışma hızını artırdığı için yeterli miktarda tüketilmesi gerekiyor. Aşırı tüketimde çok ciddi mide rahatsızlıklarına sebep olabilir. Şeker ve böbrek rahatsızlığı olanların, hamile kalmak isteyen kadınların ve hamile kadınların, 7 yaşından küçük çocukların kullanmasını önermiyoruz ve bu içeriğimizin de sonuna geliyoruz. Bu ürünle ilgili sormak istedikleriniz ya da görmek istediğiniz başka ürünler için yorumlarda mutlaka buluşalım. Instagram'dan Durmaz Aktar'ı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve özellikle beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Başka bir içeriğimizde tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı ve ışıl ışıl kalın.